जय भीम, नमो बुद्धाय सर्वांना। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर बोलले होते, सर्व बौद्ध अनुयायींनी प्रत्येक रविवारी बौद्ध विहार या ठिकाणी जावे। तर आपण आलो आहे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर स्मारक चैत्यभूमी दादर या ठिकाणी। आणि आज तुम्हाला बाहेर वडायचं सकाळची वंदना कशी असते ती तुम्हाला दाखवणार आहे। तर सर्वांनी सकाळची वंदनेचा लाभ घ्यावा। प्रथम आपण जाऊया भैयासाहेब आंबेडकर यांच्या स्मृती या ठिकाणी। या ठिकाणी त्रिशरण पंचशील होईल, त्यानंतर आपण स्तूपामध्ये वंदना होणार आहे। तरी चला सर्वांना आंबेडकर यांच्या स्मृती या ठिकाणी त्रिशरण पंचशील या ठिकाणी पहिलं होईल। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Hello, ही होती भैयासाहेब आंबेडकरांची या ठिकाणी त्रिशरण पंचशील घेतली आहे। आता इथून आपण जात आहोत आतमध्ये स्तूपा, आणि स्तूपामधली जी वंदना आहे ती तुम्हाला नंतर दाखवण्यात येत आहे। हॅलो। करा वंदन घ्या। Buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi. Buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi. Vandāmi bhante, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Okāsa ahaṃ bhante, Tisaraṇena saddhi pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi okāsa ahaṃ bhante, tisaraṇena saddhi pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi okāsa ahaṃ bhante, tisaraṇena saddhi pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Ahaṃ bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlasampādetha. Āma bhante. Sādhu, sādhu, sādhu. Vanagandaṃ guṇūpetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ pūjayāmi munindassa sirīpādasararuhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nenaṃ puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyati yathā hi dhamme kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Ghanasārapppadītena dīpena tamadhaṃsinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Sugandhikāyavadanaṃ anantaguṇagandhinā sugandhinā gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Buddha dhamma ca saṅgha sugatatanubhavā dhātavo dhātugabhe laṅkāya jambudīpe tidasapuravare nāgaloke ca thūpe sabbe buddhassa bimbe sakaladasādise kesalomādidhātu vande. Sabbepi buddhaṃ dasabalatanūjaṃ bodhicaityaṃ namāmi. Vandāmi caitiyaṃ sabba sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārarikadhātu mahābodhi buddharūpaṃ sakalaṃ sadā sakalavijaṃ vidhurañāṇaṃ devarūpaṃ sujīva nimalacakkhu gambhīraghoshaṃ gauravaṇṇaṃ sukhāya abhayacittaṃ nibbhayakāmaṃ suratadhammaṃ supema viratarajjaṃ sujananettaṃ bhīmarāvaṃ sarāmi bhīmarāvaṃ sarāmi bhīmarāvaṃ sarāmi. Divyaprabharatnatu sādhuvaradānatu adyakulabhūsatu bhīmarājā sakalavidyāpati jñānasatasaṅgati sāstrasāsanamati buddhitejā paṅkajā naravarā ratnasvajana-uddharā bhagavantā mucchākarā bhaktakājā caudārasaṅgarī sastradharitākarī kapalā hari-uri raudrarūpā muktipathakonatā jīrṇasmṛtijālitā pūjārilāgatikā mārgasājā rāṣṭraghaṭanākṛti śobhate bhāratī mahāmānobholate sārthasajñā saraṇabuddhassa saraṇadhammassa saraṇasaṅghassa me bhīmarājā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhañāvajīvitapariyantā saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandeyhaṃ pādapasurvaruttamaṃ. Buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhāpathu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu me. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenamahatiṃ vijetvā sambodhimāgacchi anantañāṇo lokottamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ yāvajīvitapariyantā saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandeyhaṃ dhammañca dvividhaṃ varaṃ. Dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhāpathu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu me. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāhujako va maggo, dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ yāvajīvitapariyantā saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandeyhaṃ saṅghañca tividhottamaṃ. Saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhāpathu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu me. Saṅgho visuddho varadakkhaṇīyo, santindriyo sabbamalappaniyo, guṇehi nekehi samādhipatto, anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Caraṭha bhikkhave cārikaṃ bahujanahitā bahujanasukhāya lokānukampāya atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ desettha bhikkhave dhammaṃ ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ svatthaṃ savaññanaṃ kevaḷaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsettha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Adā imāya paṭipattiyā jāti jarā maraṇamāparimuccassāmi. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, santasamāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Sammāsambuddho yānayo tiloke pacāraho. Sanāto parigahantu bhojanaṃ madhuraṃ imaṃ. Adhivāsetu no bhante bhojanaṃ parikampitaṃ. Anukampā upādāya paṭiggahantumattamaṃ. Idaṃ buddhaṃ bimbe sabbehi devamanussehi pūjetu. Imasmiṃ vihāre paṭiṭṭhāpemi idaṃ puññaṃ bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya savantato. Tayyaṃ karo mahāvīro, medhaṃ karo mahāyaso, saraṇaṃ karo lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇāgayo janapāmokkho, maṅgalo parissattako, sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padmaloke pajjato nārado varasārathi, padmuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhātho aseyyo lokahito varadassavaro, phusso varadasambuddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjayo, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuggalo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Yassa mūle nisinno va sabarivijjayakā, patto sabbayuttaṃ satthā vandetaṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā, ahampi te namassāmi bodhirājā namastu te. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya bhave dīghāyudāyakā, sabbadukkhavināsāya bhave nibbānasantike bhante anuggahaṃ katvā sitaṃ buddhamaṅgalaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Ye santā santacittā tisaraṇaṃ saraṇā etaṃ lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakāla. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santo sahetu munivaravacanaṃ sotumagga sumagga. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, Sabbena samaggā sāsanaratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanampi ca lokassa uggheṇaṃ bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokassa devā rakkhantu sabbadā. Sadā sukhī hontu sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggiyāto vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asaṇṇītato vā asappurisato vā caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpi acchata raccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā sabbe ārakkhā gacchantu. Sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalassa upasampadā sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Dhammaṃ care sucaritaṃ nitaṃ duccaritaṃ care dhammacārī sukhaṃ seti asmiṃ loke paramhi ca. Na tāvatā dhammadharo yāvatā bahubhāsati. Yo ca appampi sutvāna dhammakāyena passati, sa ve dhammadharo hoti yo dhammaṃ na appamajjati. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca ñāṇañca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ